Okay, good evening, kakabsat. Good evening, brothers and sisters in Christ. So, tayo manen dito yung Lifeline topic review tayo, kakabsat, for us to really be able to deepen our relationship with God. Kaya kadating gundaway kakabsat, intimate pagsasaritaan, the last topic tayo, which is delivered to us by our brother in the Lord, ni Brad Christian. Kaya we welcome you in this lifeline topic, kakabsat. I know nga adupay dagiti ka sa pulan tayo nga isettle, adupay dagiti ka sa pulan tayo nga iurnos aya. But if you have if you have with you our brothers nga maki-join, please invite them so that they too may have a clearer relationship kini Christ, and that every one of us will really grow, every one of us will really be able to grasp the words of the Lord. So sige nga rod kakabsat, I will give you a minute to share the live stream to your GCs kung saan ket kadigiti kakabsat tayo nga kayat tayo mat nga i-join ito yung Lifeline topic review tayo. Okay? Sige. Anyway, while doing that one kakabsat, while inviting our brothers and sisters, mabalim at siguro nga rugyanan tayo latan nga rugyanan tayo latan. Anyway, this is live, mabalindan tumatsubyanan na dadigitihan da nga maparugyan, okay? Because the time for our lifeline topic is from 8 o'clock to 9 o'clock. Anyway, may I welcome you in this lifeline topic review. Kapsat kit ay bak mga rod ni Sis Christy to lead us in prayer. Good evening, everyone. Sige, let's pray. Mami nga nailangitan, agyaman kami, kadating oras nga impaayo man kanya mitatan o guide, nga pagsasaritaan, digiti nga sasaom, ket sapay ko maugad nga aming nga dumngeg, ket sika iti amang open iti puso ket panunod mo Lord God spiritually, and I pray nga that yung Holy Spirit met nga mangindalan kanya minatang oras o Lord God, dependo virtually, and thank you nga si kamet iti mangteg iti tumunggan sa iti or wisdom as panelist o guide nga mangin buray mitigiti nga mensahem kadigiti tao nga dingding ni Lord God o makangyag digiti nga mensahem tatang oras. Kaya idawat mi pa dito nga oras nga tuloy-tuloy o Lord God ket amin nga magipagpaset ket makaadal met o God. Ket tingor ti idawat mi tinaga ni Jesus nga apo ni. Amen. Okay, thank you, Kabsat. Sis Christy, sige, stay put ka latalitan, kakabsat. Anyway, we are about to introduce our panelists. Ket nairogite tayo kakabsat no sino di umo nga panelists tayo. That is Sister Christy Tangonan, and may samatsuna kakabsat nga nabayagan nga agserserbi kini Jesus Christ as a disciple of Christ. She has undergone talagamat iti ado nga challenges, and that those challenges are part aya nga talaga iti may nga Christian, and I can see in her that she is persevering just as Christ has persevered for her. Okay, so that is Sis Christy. So inrogiklat tasunan kakabsat nga introduce. Anyway, we are about to know our panelists. Isaruno karod kakabsat nga ayaban that a leader na. Actually, kasel grupan da dati dito, and praise the Lord for her life. She is also one of our batchmates in the college. Kaya't may samit nga mestra iso nakakabsat, and tatangrod ayabak mga rod ni Sis Jamaica Lacuesta. Sis Jam? Good evening, everyone. So, biyang anak bro. I welcome you all, kakabsat. Kada ito'y lifeline topic review tayo. So, sapay po mata, ilipas tayo rin dito let's learn together iti word ni God. Okay. Thank you, Kabsat. Anyway, before we proceed to the next panelist,
Sis Christy, baka datiket mo nga, ayaban or i-welcome. Sis Christy. Sige. Good evening once again, mga kapatid. And hopefully nga aningan na-sharean na-share dito nga FB Live ket maka-view and kasama ka digiti contact sa nga hopefully maka-view ken ang view. Kaya tultuloy tayong kat malpas kakabsat. Okay, thank you, Kabsat. So we are now moving to the next panelist. Datimet nga panelist tayo nga Kabsat ket mas lalanghan nga gununi nga actually the power of the Lord is working in her. Ayan, makita tayo ito damdaman no kasano iti karagsak na nga agsasao detoy. Anyway, no kitaan tayo yung life na she has really experienced the goodness of God. The Lord has been faithful to her and she has been faithfully serving also the Lord. So ayabakman tatakakabsat ni Ate Tin Oreo or Christina Marie Oreo. Nakamute. So, Okay ka na, ate? Sige ate. May atin. praise the Lord. Yeah. Awisan kayo nga ro dito ta nga rabii nga agbuya ken agdengeg kadigiti sa iti Dios ken sabi ko mata aging gana malpas dito topic review ket naka-tune in kayo. So, di say lang gayem gan kabsat. Okay. Thank you, Ate Tin. Kaya tata, ayabakmet, dahil maudi nga panelist tayo. Dati ket, may isa nga natibker nga anak iti Diyos. Aya, dati ti may isa kadigiti, nabatbati meten. Okay. May, one of my contacts, kaya tata kadwak met nga agub-obey and kadwak nga agper-persevere met kinigad. So, actually, estudyante pa lang iso na and he is willing to participate also in this kind of event. Okay, so to add to our panelists, kakabsat, ayabak mga rod ni Brad Brian. Hello, bro. Praise the Lord. So, naimbag nga rabi kada tayo amin kakabsat, especially kadigiti contacts nga naka-online tatangag nama. Kat tultuloy tayo nga kakabsat nga adalan iti sasaw iti Diyos, babaan iti pinagtultuloy nga pinagbuya iti topic review po. Di lang ko ya. Okay, thank you, bro. Okay. Sige, we move on, kakabsat, to our discussion of the topics. Our topic discussion. So, kitain tayo, kakabsat. Last time we have discussed about the about Galatians 2:20. Okay? Taga Galatia 2:20. Dati makakabsat kit in-deliver kanya tayo ni Brad Christian kit ko na iti Galatia 2:20. Iti kasta sa anen asyak ti agbiag no diket ni Kristo ti agbiag kanyak no kasano ti panagbiag ko itan agbiagak a maipaay ti Dios a nagayat kanyak ket nang ted iti biag nagapu kanyak. So deti kakabsat iti pangrugyanan tayo nga verse, deti iti pagpuligusan, deti discussion tayo. Let us try to take deeper understanding through the topics, okay, or the points nga insagana ni Brad Christian, Revelation matlaang ni God. So the first point is no longer living in sin. Or sa anin nga agbyag iti basol. The second point is that we have to live by faith in Christ. No? Agbyag babaen iti pamati. Ken may katlo, we have to value the great love and sacrifice of Christ or ipateg iti naindaklan nga ayat ken sakripisyo ni Hesus Kristo. So dati kakabsat iti pagpuligusan iti topics tayo. And we move on to the sharing of these discussion points. Ready kayo matlang kakabsat? Lagi sam kayo matbasitin, Anyway, amok madandanagan kayo. And even siya, mamin nakmatan nga facilitate, but still, the same is, the same power, matkit di
iti pagrelayak laeng kakabsat. Okay? Sige nga Rod, we go to the first point kakabsat, iti discussion tayo. Dijay ko na natoy. The first challenge is we no longer believing in sin. Wano saan nga agbiag iti basol. Kung natoy, natayan ni Jesucristo tapnon mapakawan ti basol, ti tumunggal maysa, ken dadaelen na iti panakabalin iti jablo amang sulisog kada tayo. Agpaidalan tayon babaan iti pagayatan when no conviction the Holy Spirit. So, anak kadi kakabsat, detoy mabalin tayo nga i-share kadigiti kakabsat tayo nga magbubuyat at ta. Okay? May balin nga rugyanak man yun ni Ate Tin. Okay? Hello, Ate Tin. Ano ba ti kaya tayo nga i-share in regards to not living in sin? So, naimbang nga rabi itay man and amin gayam ken kakabsat. So, dito umuna nga challenge nga rod nga no longer living in sin. So, nalawag met ibagbaga na iti gigayem ken kakabsat nga isu iti purpose na no apay nga namatay ni Jesus Christ or natay ni Jesucristo iti cross tapnon iti kaseket di nga rod mapet di talaga di pa nakabalin iti jablong haan nga talagan nga agwork iti enemy iti life iti maysa nga imawat ken kuana. So maysa nga reminder kanyak met deto itatta gagayem ken kakabsat nga peso dijay saanen nga agbiag iti basol no diket di agpaidalan iti babaen iti pagayatan na when iti conviction iti Holy Spirit. So mamatiak nga babaen met lang iti grasya ni Apo Dios nga isuna talaga iti nangidalan kanyak tapnon ti kaseket maamamok ni Jesucristo tapnon ti kasta babaen di si pa nagtulnog ko or panagaramid ko iti pagayatan na ket isu talaga iti agserve as may protection tapnon ti kaseket maliklikan nga talaga iti panagaramid iti basol kasi I was once nga talaga met nga sinner but now nga talaga ket ni-receive nak ni Christ nga talagang more than pay iti kung bakit DJ talaga ano talaga iti plano na iti life ko. So DJ lang kanyak gayam kang kabsat. Okay, thank you, Ate Tin. Okay, so medyo dati delay na ito panagsarno tayo kabsat. But anyway, the good thing about this one is that we are learning and we keep learning. Okay, praise the Lord, Ate Tin, for that sharing, that yung pintas yung baga na ayan, that we really have to be keep serving so that we will be protected. Kuna ni Ate Tin tayo. Sige, ayabak mga rod ni Sis Jam to share her words on this discussion points. Sige. Good evening, kakabsat. Siakmat ka dahil point number 1. Gusto launay dahil ko na nagtoy nga. Once nga adanak ka ni Christ, inawat kon Christ, adan Christ kanya kon. Natay DJ managbasol nga kinatao kon. Kasi Christ died for me. Pinakawan na kaligid nga basbasol ko. So, if I'm really in Christ, haana ko nga ag-based iti flesh, when no iti tarigagay iti lasag. Makita dapat ditoy iti change life, nga haanan nga DJ dati nga kinatao, iti makitkita nga biyag ko itatan.
nugit di adda iti power iti Holy Spirit nga iso ti inawat ko the moment I receive Christ in my life. Adda iti conviction ti Holy Spirit, meaning adda ana kon iti panagsurot iti Espiritu Santo. And ganana nga ron Galatians 5:22 to 23 kakabsat. The fruit of the Spirit is love, joy, peace, patience, kindness, goodness, gentleness, faithfulness, and self-control. So, mabalin nga ibaga nga narigat, but in Christ, possible amin daytoy. So, DJ lang met kanya. Okay. Okay, thank you, Kabsat. Jam, we should no longer be living in the level of the flesh, kano? Okay, and may sa kano nga makakitaan is that we have to be showing a changed life. So, sige, praise the Lord. I hope makasurot digiti daddo mga agbubuya kakabsat. Pitpito pa lang sa or hindi naka-live kanya tayo. We keep inviting our brothers and sisters. Sige, ni Sis Christy. Okay, good evening everyone. So kanya ito point number 1. You no longer living in sin. Silent nga agbyag iti basol. So dati mo iti kumbaga inubraan talaga ni Christ kanya tayo nga awan talaga iti power iti sin kumbaga kanya tayo. So as nga inawat tayo or inawat ko ni Christ ket ati ko maiti ma-live out ko, ma-live out tayo nga haan nga agbiyagan iti basol. Kasi dito iti pagka-diferensya na ti misa nga pudno talaga nga nangawat ka ni Christ ka DJ Holy Spirit or living agdwell yung Holy Spirit ti misa nga tao nga mangi baga or mangi remind or mangi paalala ti misa nga anong believer ka ni Christ nga dahil talaga iti right nga aramiden. So as misa talaga met nga nangawat ka ni Christ ket ay di lang willing talaga nga mag-listen no ana iti pagbaga ti Holy Spirit kasi so ti mangiday direct kanya tayo. And as long as DJ haan talaga nga palet iti flesh kasi no may minsan kadamot digiti emotion or digiti mga ma-encounter or ma-tempt kung kumabakal parang kasyengem adamot iti grace ni God nga isumot iti panghawakan nga ma-overcome talaga digito. So di laing kakabsat. Thank you, Kabsat. Praise the Lord. We have to really listen to the working of the Spirit, kano? Okay? So, as one who has been no longer living in sin, we have to be listening to the Holy Spirit's working or the Holy Spirit's words. Sige, ituloy tayo nga rod nga ayaban ni Brad Brian. Hello, bro. So, thank you kuya. So, umuna kakabsat nga punto, no longer live to sin, no, saanen nga agbyag iti basol. Kat napandang gimain ko kakabsat, apay ba nga agbasbasol iti may isang tao, apay ba nga adapay lang dagiti instances that we commit sins. Kat may isa kakabsat kat itarigagay ngamin iti lasag na talaga, kat iturong na tayo nga agbasol. Di aming ibagbaga iti flesh, kat mabaling nga mangipush kinya tayo, tapnon ag-commit iti basol. Kat malagip ko lang kakapsat DJ Romans 8 verse 13, tanog biyag kayo kas pagayatan kinasag matay kayo. Ngem niwak siyo digiti aramidyo babay ni titulong ti Espiritu Santo agbiag kayto. So dedi kakapsat ket nagdakiliti impress ni God kinyak about DJ leading iti Holy Spirit. So with this kakapsat we must be controlled by the Holy Spirit haan nga DJ fleshen. And ti may sangipipan ko iti mind ko kakapsat nga DJ impress pa ni God ket awan iti anak iti Dios nga haan nga agpaidalan iti Espiritu Santo. Baka no i-reject ko the Holy Spirit, baka i-reject the Holy Spirit, baka there is something wrong. So ti pinagbiag para iti Dios ket pinagbiag iti turong iti Espiritu Santo. So mabalin nga idagbasbasol tayo because
Hindi kat agbasbaso tayo because we do not know DJ truth. Ngam kita kakabsat the moment we receive Christ kat inawat tayo iso na kinya tayo kat kasapulan nga ibiyag tayo mat DJ truth. We must not ignore DJ truth nga ipapain na kinya tayo nga ibagbagan ni God. So adda iti baro abyagan nga inted ni God kinya tayo na so we must live with it. Kun may sabi kakabsat DJ dakil pa iti Revelation ni God kinya ket di Galatians 5 verses 22 to 23. Ti espiritu pataoden nati ayat ragko talna anus kinaimbag kinamanagtalek ken kinamanagtepel na. So di ka usat ket masabol tayo iti agtalek ken masilig iti Dios. Ken syempre paidalan di magbaktatay paidalan iti Espiritu Santo iti biag tayo. So di lang kapsat, di lang ko. Okay, praise the Lord, Brad Brian. So nakita tayo kakabsat no ana iti diferensya na nga talaga iti may isang nagpapaidalan iti Holy Spirit kuno na di ba? The Spirit gives life but those who are living in the flesh will be led to death. Kas lang kasi iti naawatak ka di sharing na and praise God, at least we are reminded of all these working iti flesh and spirit. They are as always in contrary to each other. Sige, let's move on kakabsat kaday so marunong nga punto tayo. So our second point is DJ we are to live by faith in Christ wenno agbyag babaen iti pamati. Tipudno a pamati ken Hesukristo ket saanen a magungunod kadagiti anyaman a magungun gayam sorry magungun kadagiti anyaman a panubok dagiti kinaulbod ti jablo nga ipaay na kengkuana. Saanen nga agsardeng ken mauma nga agtulnog ken agtelek iti pagayatan iti Dios. Okay? So nakapimpintas kakabsat that we have to really reflect on this one whether we are living by faith or not. Okay? Nakapimpintas iti pagreflekan tayo. Sige, rogyanan tayo mat nga rod kin ni Sis Jam. Hello sis. Sige, kakabsat. Good evening manin. So, kada ito mo point number 2, kanyak mo kakabsat kat victory in Christ. Nuance nga I am living in Christ. Ada DJ faith ko tapno no haanak nga easily shaken anyaman nga sitwasyon test iti faith as I obey the Lord but dapat kat standing still na kasi nagpinta ko na J 1 John 5:4-5 kakabsat iti Ilocano. Kunanad ket agsipod ta amin nga anak ti Dios maparmek na ti lubong ket babaen iti pamati tayo agbalaygi tayo amang parmek iti lubong. Siya sino ti makaparmek iti lubong? Awan sa bali no ti mamati ani Jesus ket anak ti Dios. So very important talaga iti kakabsat iti relasyon tayo kani Apo Dios how kasanunak met nga tumakder iti pamatik and once na kunak nga pamatik maproven when mapaneknekak day babaen iti digitay challenges nga umay as I obey the Lord nga dapat ket awan di pa nagreklamo when panagriri adaman kasi nga test mo pithaan kasi opportunity DJ to level up my faith in Christ and dapat ket may pakitak talaga nga ada pamatik hanak nga ma-overcome kadagitoy especially digiti lies iti lubong kas kuma kas may sa kuma iti baguhan nak kailang kas lang kuma DJ prioritizing Christ so ada dapat iti word ni God and DJ iti nang pahold kanyak which is Matthew 6:33 and kasama na detan te pamatik kasi no once nga mamati na kinigat ket kaya talaga iso na nga iyon na. And I praise God kadagiti nga moments nga aging kana itatakit amok nga ni God lata iti dapat nga pamatyak kasi iso na lang mo talaga iti firm nga foundation iti pamatik. So, Okay, praise the Lord. Sige, pampaminsan nagton kakabsat, DJ naawatak ka digiti sharing daya. Sumang tidaktulat tayo isang kabasit nga sharing tatamdaman. Kamok nga adu kay digiti kayat nga i-share digiti kakabsat tayo. Anyway, we move on to our next sharer. May ask Sis Christy.
Hello, Kabsat. Okay. And then with question number 2 kanya kakabsat, live by faith in Christ, agbiag baben iti pamati. So tinan na nakitak man iti kakabsat ket ti may sa nga pud nung nangawat kay ni Christ ket halag patingga nga inaawat, receive iti nga salvation but DJ aglive tala agtultuloy iti panakipagtulnog or panakipagrelasyon kay ni God. So ti may sa nga nakita iti ket haan talaga nga narigat nga ma-shaken iti pamati ti maysa nga tao or believer kanya tayo no kanya no adda DJ word nga panghakawaka or adda iti nauneg nga panakaawat ko ni sino ni Christ iti life ko or sino ni anati the word ni God iti life ko kasi no awan iti nauneg nga panakaamok kay ni Christ ket alisto lang talaga nga ma-shaken or maialon-alon kung baka siya. So, iti nga na yung challenge kanya, iti nga, although mo talaga mi iti naging challenge as obey the Lord from iti pinagbasa, iti sa babasa, kaya naging katlaw. So, di jay met nga as a grow talaga ni Christ ket makita met nga ay dati nga banda is overcoming or overcome parang gan or napagdaanan nin nga DJ gayam nga part ket DJ mangitetest iti faith ken ni God nga kasanunak nga agtrust kanya nga mamati nga makayanan DJ through Christ. So kanya iti nga kabsat nga imisa nga nangawat kay ni Christ ket halang pating kadya di ket tuloy iti nga pamati even do adda mati challenges kasi normal mati jay yan di kasanulang ag hold on kay ni Christ no andaman din isa niya challenges or temptation iti or makita iti world. Diyan lang kakabsa. Okay, praise God. Sis Christy, sige, ayabak mga rod ni Ate Tin. So, challenge number 2 nga kunanod iti is live by faith in Christ or agbiag babaen iti pamati. So kaslalamat la DJ ni i-share di sa dua nga panelist itatayan kakabsat or gagayam kan kakabsat nga babaen lang nga talaga iti pamati nga maparmek nga talaga iti lubong kasi agpeso met DJ nga talaga nga adupay lang iti pakasulisugan wenno digiti testings nga talaga wherein matest nga talaga met DJ faith ngem talaga no naikmet iti gayem ken kaabset ket pudno launay DJ nga dapat ket kasmesa nga imawat ken Jesus Christ or ken Jesucristo nga talaga is kailangan nga talaga iti agbay faith nga kanayon and of course DJ nga rod dapat ket maging malalim din talaga yung relationship ko ken kuana tapnon uray digizay dumteng nga talaga nga circumstances or testings nga talaga ket mapasahan isuna by faith nga talaga ken DJ kasi DJ ni i-share din ni Sis Christy tatay nga ag-hold on lang ka DJ word ni God no adedicate ka kastoy nga pakatesan nga talaga ken DJ nga by faith lang nga talaga. So DJ lang ngayon ken kaabsat. Okay, thank you, Ate Tin. Ayabak man ni Brad Brian nga rod. Hello, bro. So, praise the Lord, kakabsat. So, may kadwa nga punto kakabsat, live by faith in Christ, agbyag babaen iti pamati. So, iti kakabsat, kasano ba iti agbyag iti pamati? So, iti kakabsat, iti pinagbyag iti pamati, kat, siyempre, di panangitalag tayo, iti biyag tayo, iti Diyos. So, no kitaan tayo kakabsat, kat iti jablo, kat adala tayo sunay ta, dalang ita agsipsipot kinya tayo, nga agsapsapol, iti sulisugan na. Kasla kung madigiti challenges iti biyag tayo, dadigiti sufferings, trials, tapnon mabaling isot pakadisivan tayo, ipaayin Satan kinya tayo. Kasla kung di part ko kakabsat, akas may isang estudyante,
mabalin nga ti usar ni Satan DJ nga kat ti situations nga nagadoy ti schedules, nagadoy ti projects, assignments. Mabalin nga baga nagat ag-focus kalatan iti studies mo. Tapno nang ka ma-deadline tapno nang ka nga maungtan kini teacher mo kasi ba may ang pala ang DJ schedule mo kini God for the meantime. Mabalin kasi baga nga ni Satan nga kapsat. Ngam kita hindi ka kapsat kit amo tayo mat nga haan nga mabalin kasi iti Diyos matlaan kakapsat iti makaited kanya tayo iti waya-waya in times of challenges. Hanggang mabalin nga at the sufferings, at the challenges, umadayo tayo kinigat kat sa pulang tayo DJ waya-waya iti lubong. Hanggang mabalin di kakapsat iti may isang anak iti Diyos. Kitaan tayo kunana iti 1 John kakapsat. 1 John 5 verse 4 to 5 agsipod ta amin nga anak iti Diyos kat parmik na ti lubong. Kat babaan iti pamati tayo agbalay kita ito amang parmik iti lubong so sa sinno sa sinno ti makaparmek ti lubong awan sa balin no diti mamati ani Jesus ket anak ti Dios. So DJ lang kakabsat we just need to trust Christ ken mamati despite ken in times of sufferings ken syempre di challenges iti biag tayo sinatasid ken tayo it's God mutlaan kakabsat we just need to live by faith kasi mabaling nga i-distract na tayo DJ jablong yung handi to pulos ang ma-defeat when no agbalay kita ito babay niti gusto apang mati iti Diyos. So awan makaigawit kada tayo kakapsat iti pinagsurot tayo, pinagsurot tayo kinigat, syempre, gusto di faith tayo. So pati karan tayo nga ron kakapsat, iti pamati tayo pa iti Diyos, awan iti imposible no iso na iti pagtalakan tayo. Di lang kakapsat, di lang tayo. Okay, praise God. So nakapimpintas iti sharing dagiti kakabsat tayo, brother and sisters gaya. Nagregat la kati dudwa na ya. Anyway, we will be growing. Gana naman nagklaro mo iti sharing the kakabsat that faith is entrusting everything to the Lord, that we have to keep holding on kuna dangarod, and that faith should keep growing. Ayan. So nakapinpintas dati kakabsat, and to move on, let us go to the third point. Sige, so our third point is valuing the great love and sacrifice of Jesus Christ, or ipateg iti naindaklan nga ayat ken sakripisyo ni Hesus Kristo. Kung ano tayo, agtulnog tayo kadagiti bilin, apan anapnuan iti ayat, madaan gagar ken saan amauma at tulungan dagiti tattao nga agtulnog ken kuana. Okay, so this is how we will be valuing the relationship tayo kini God, di inaramid ni God kanya tayo. So kitaan tayo no ana ba iti way of expression iti may isang tao, may isang Christian in this area. Okay, so ayabak ni Sis Christy to start the third challenge. Sis Christy. Hello, Mayan. Okay. Okay. Awan na po kaw. Hello, hello, hello. Mangagdak.
Okay, sige ni Mampel lang Brad Brian nga rod tipang rugyanan ti pupukaw sa DJ signal ni Sis Christy ni Brad Brian. So, praise the Lord again, kakabsat. So, may katlong nga punto, kakabsat, akat pinangipatag, itinaindak lang nga ayat ken sakripisyo ni Hesus Kristo. So, kasano ba kakabsat nga i-value DJ great love ni Christ kinya tayo, kan siyempre DJ pinag-sacrifice na kinya tayo, pinagbagkat iti cross, pinakailan sa iti cross, for us to be withdrawn kadig iti basol nga dapat kit datay iti ay consequences nga dapat datay iti mansagrap. So ana ba iti impression iti maysa Kristiano kadigiti kakabsat. So with this nga kakabsat, iti pudpudno nga agaayat kini Jesu-Kristo ket rumbong laeng nasken nga sumurot iti bilin na. So sumurot ken agtungpal kini Jesu-Kristo ket di kakabsat di pinag-obey kinya na ket natural lang dapat and syempre joyfully haan dapat nga burden, haan so na nga padagsan iti time tayo, iti effort tayo, iti biyag tayo, kinhaan iso na nga persahan kakabsat tanong dikit di agbalin pa iso na dapat nga part iti lifestyle tayo, part iti ah, daily nga routine tayo kakabsat ket kaditingat kakabsat haan nga narigat iti sumuruten no ti puso tayo ket adakin ni Kristo. So ayatin tayo nga kakabsat nga naan-anay ken pudpudno ni Jesu-Kristo. So one revelation ni God kakabsat ket it is not enough that we only give him the spare time we have. Hala nga DJ comfortable time go, hala nga DJ available nga time go, DJ pang option lang iso na, but we must make him the main priority to where we spend our time. Sa smulan that we make the most out of our time in talking and siyempre DJ pinag-interact tayo ni God kakabsat because i-impress ni God kanya kakabsat personally kat without DJ clear relationship kanya na is assign nga marigatan na talaga nga mangi-value DJ sacrifice na kanya may isang way kakabsat to value the love ni Christ and the sacrifice na kinya tayo is by committing ourselves to His will. So di lang kakabsat, di lang tayo. Okay, praise the Lord bro. Sige, saron no temet nga rod ni adawa ni Sis Christine. Ani Sis Jam pa lang, Sis Jam. Sige, kakabsat. Good evening manin. So, pintasimbaga ni Brad Brian. So, how I value iti great love and sacrifice ni Jesus Christ. So, timet nakita kanya kiti kakabsat ket willingness to really obey with eagerness. So, dete makita no talaga nga ikaktihalaga iti inaramid ni Jesus Christ. Iti pinangipaay na iti biyag na kanya. No once nga itid ko iti life ko. And DJ harod ko na DJ natin. John 14 kakabsat ibasa ko natin. John 14:15. So kanana to, if you love me, you will obey what I command. And the greatest command of Christ is to go and really make disciples. So dito yung kanya kakabsat kat yung arod ko na nagtuikat ikan mo maadaan gagar ken saan mauma at tulungan digiti tattaong agtulno ken pan. So DJ kakabsat tinakita ket if I really value iti great love ken sacrifice ni Jesus Christ ket ipaamamok isuna iti sabali teaching them the commands of Christ nga isu damet ket mamamo damet ni Christ kasi DJ iti purpose no apay nga include nila ni Jesus Christ iti love na para kadatay amin. So DJ kanya kakabsat. Okay, praise the Lord. Kabsat Jam. Sublianan tayo nga rod ni Sis Christy. I hope may iti internet connection nan. Yeah, Sis Christy. Lord natin. Sige, siya iti point number 3, nakabsat. To value the great love and sacrifice of Christ. So, kinakita mo iti kakabsat kaya timisa nga tulnog ken ni Christ ket rooted or motivated iti
love. So tinakita ito nga na talaga nga ayatek ni Christ or na-receive ka dito panaka sacrifice ni Christ iti life ko ket may offer or mausar met iti life ko nga para kanya na out of love hala nga out of makaobey nga makuna but DJ pinaka-root cause na open nga dapat nga agobey na ket agobey tayo agobey na ket DJ love kay ni God nga diti kaya or kanayon ko mga may i-remind kanya ay as nairugit nga na na-receive ni Christ ket kasi kuma iti tuloy-tuloy na iti di way nga pinag-obey ka ni Christ. Kendet ti gagal kasi nakita la iti kasang kayat mo tami sa nga banag talakit dore kasang no ti bandog mo kuman kasang kuno kay ayom ti agluto or sa mo kay ayom iti ag mula-mula so duray kasanot bandog ti misa nga tawag ket ada parent DJ ubraen na lata. So kasi met dapat ko maiti pinangtulnog kay ni Christ nga no ada talaga DJ gagal or ayat kay ni Christ nga surutan isunakit duri kasano iti ana iti flesh kumbaga no once nga ada talaga diti nga ayat kay ni Christ ket maobra kasi ada diti nga agagan or desire iso nga DJ haan nga mauma haan nga panunutan nga mauma ti kanunot nadiket di mas pay nga no mapangunod nga kasyay agsubli talaga ay remind iti self nga no kasano tinaobraan ni Christ kanya ken kasi met iti pinanghaan nga panakauma met nga kanangi padanon iti sa ti Dios kadigiti sa balikas pamakadigiti contacts nga haan nga kasi nga alis tumet nga mauma so DJ i-challenge kanya DJ nga banda DJ lang kakamsa. Okay, praise God, sis. Ante ka na maumuma. Okay? Ora naman digitay challenges. Sige nga Rod, I hope ready mo di sumarunon. Okay kan, Ate Tin? Sige ni Ate Tin. So, challenge number 3, kakabsat. Kuna naman ito nga talaga, value the great love and sacrifice of Christ. So, DJ tipay nang ipatik iti naindaklan nga ayat ken sakripisyo ni Hesus Kristo. So, DJ babaen nga rod kaslamet la digi muna nga imbaga digi panelista time. Gigem ken kabsat nga talaga nga babaen met lang nga talaga iti panagtulnog kadigiti bilin ni Hesus Kristo nga isu talaga iti way tapnon ti kaseket yun ba in exchange ka DJ life nga intent ni Christ is yun din yung life ko din talaga iti mausar tapnon ti kaseket detoy pinang value or pinangipatig nga talaga DJ inaramid ni Christ for my salvation nga talaga ket DJ nga rod babaen nga talaga iti life ken DJ panang tulnog iti bilbilin na ken kaslamet a digi ni i-share datatain gigayam ken kakabsat nga numan pay adu talaga digi times nga mates din pero yun ba yung no kasano talaga nga ibay faith iso na nga suruten iti pagayatan na nga kasla DJ ni i-share datayin ni Brian nga natural lang nga talaga iti panag-obey nga haan nga ti talaga nga mapilpilit no diket di yun ba yung willingness ken convicted nga talaga nga mga ramid iti pagayatan ti Dios. So DJ lang. Okay, praise God. Indeed, obedience is the best way to express our love and how we value DJ inaramid and the sacrifice ni Jesus Christ. Okay, to give us the summary of this night's discussion kakabsat ay abak mga rod ni Sis Jamaica, Sis Jam. Summary and application. Sige kakabsat, good evening. So I hope and pray nalawag kanya tayo amin kakabsat. Ito yung
words ni God, another encouragement kanya tayo manen, ken kastamot reminder, kasi ti title tayo kakabsat ket you have been crucified with Christ. Ket being crucified with Christ, so personally, challenge mo talaga kanyak dagitoy. Yung road, no longer live to sin, and live by faith in Christ, value the great love and sacrifice of Christ. So, di may isang crucified uh, with Christ, kagayem ken kakabsat ket ada DJ natural really obedience kani God with a joyful in heart. Kan part na detan ti panag-ubi kakabsat is to really not to live in the flesh, kasi God really hates sin, and no once nga crucified tayo ken ni Christ and kakabsat ket we choose not to sin, and though at dapat aramiden tayo to really live by faith, following Him, even in difficult times, kasi hanmot talaga puro bed of roses iti life, iti ag-obey at iti challenges, kasi Satan is really always there nga attacking us, kasi opposing us, kasi nakayat nga ag-obey tayo, but dati iti sword tayo or shield tayo, dati faith, the word ni God. So, yung very important talaga iti personal nga relasyon tayo, intimacy with the Lord. Tapnon ag-result dahito iti natural nga joy, iti panag-obey tayo, and kastamot iti panang tulong tayo, kagayem, ken kakabsat, kadigiti tattao, kay sa bali tayo nga tattao, nga isudamat kat mamamuda, dahito ni Jesus Christ, nga isudamat kat talaga makapag live in Christ. So, DJ lang, absat, gagayem kay kakabsat. Sige, kabsat, praise the Lord. Indeed, it's natural for anyone who has accepted Christ nga agubay ka, no? And that is a very great reminder nga amin tayo ket dapat i-take to heart. And speaking of taking to heart, let's take the word of God to heart. So adati rod ayabak kakabsat ket iso na ti mangidanon kada tayo iti gospel ni Christ. Babaen ka deti matlaeng discussion points, discussion topic tayo. Okay, based on our topic. So, may I ask Ate Tin to deliver? So, naimbag nga rabi itay man ano yan bigayam ken kakabsat. So, kahit ko man lang idanon kada kayo iti sasaw iti Diyos, babaen metla ka di jay topic itatay. So, kas kinuna na ijay Galatians 2:20 or Galatia 2:20 nga iti kasta saanen asyak ti agbibiyag no diket ni Kristo ti agbiag kanya no kasano iti panagbiag ko itan agbiagak a maipaay iti pamati iti anak iti Dios a nagayat kanya ken nangted iti biag nagapu kanya. So dijay ngarod digayem ken kakabsat nga nalawag met nga ibagbaga na itoy nga we have been crucified in Christ. So babaen iti panagayat ni Apo Diyos kada taymet lang. So inted na iti bugbugtong nga anak na ni Jesucristo natay para kaditi basbasol tayo, kasi originally nga talaga ket ti tao ket managbasol. Adu talaga digiti kasla digiti ni i-share tatay nga adu talaga digiti temptations iti lubong aramaten iti jablo nga digito talaga iti sulisugan iti tattao nga namaminsan. Ken deto iti makaiga po na apay nga naperdi iti relasyon iti tao ken ti Dios, kasi gapo iti basol. Ngem dijay nga rod nga haan met lang ret di nga agpatingga nga DJ sin lang nga talaga no diket di babaen met iti grasya ni Apo Dios ket inted na nga talaga iti solusyon kadeto yung problema iti tao isu nga DJ nga ro DJ inted na ni Jesucristo akas manubot
iti amin nga talaga nga naglabsingan or nagbasulan iti tattao ken of course babaen lang nga talaga iti panamati tayo nga maawat ti detoy nga salvation nga impaay na iti tumunggal maysa haan nga babaen iti bukod tay nga aramid or babaen iti bukod tay nga panagpanpanunot not even our digizay no anan digizay na attain tay in life and not even religion nga talaga iti pakaisalakanan iti tao. So klaro met dizay kakabsat nga babaen lang nga talaga iti pamati ken kastamet nga rod nga dizay no kasano nga talaga nga i-value detoy inaramid ni Christ ket babaen met iti talaga panagtulnog ken kuanan. So dizay nga rod gagayem nga haante nga talagang agbyag nga or agpaituray kadijay kayat iti lasag tayo no diket di babaen nga talaga iti tarigagay iti Espiritu Santo. So no siya sinuman nga rod itatta nga tatta nga agbuybuya wenno agdengdengeg kadeti itatta topic review. So no siya sinuman iti willing ken convicted nga mangawat ken Jesus Christ as akas Dios ken mangisalakan iti biag na. So mabalin kay nga ron nga idaulwan iti maysa nga kararag. So suruten daklatan amami a nailangitan agtuyak nga si papakumbaba nga umasideg ken ka ket dawatek iti pamakawan dagiti amin nga nagbasulak ket pagbabawiak amin digitoy mamatiak nga inted mo ti bugbugtong mong anak ani Jesucristo anatay para kaditi basbasol ko ket nagungar met lang iti mikatlo nga aldaw ita nga rod agdesisyonak ket awatek ni Jesucristo akas Dios ken mangisalakan iti biag ko agyamanak ti panakapakawan dagiti basbasol ko ti baro nga biag ken ti Espiritu Santo a naawat ko. Dito iti kararag ko, tinagan ni Jesucristo. Amen. So, congratulations kadigiti amin nag-accept ken Jesus Christ, akas Diyos ken may salakan iti biagda, kasi to accept means life and to reject means death. And adamet promise na kunana is John 1 verse 12, yet to all who receive Him, to those who believe in His name, He gave the right to become children of God. So, sapay po mata, itultuloy tayo nga rod nga italek, itibiyag tayo, ken ni Jesucristo, ken kastamet nga agtulnog tayo iti pagayatan nan. So, DJ lang. Okay, praise the Lord, ate. Indeed, nagpintas di aya di pang closing na nga word. To accept Jesus means life and to reject is death. So deta iti pangrugyanan na amin kakabsat, it all starts with how we accepted Jesus Christ nga grow tayo men. So speaking of growth, so kasapulan tayo nga nagtuloy-tuloy kakabsat, now we move to our announcements. Ana kadidigiti possible nga pag-atendaran tayo kay kakabsat. So we have here kakabsat our schedules. So our lifeline is every Wednesday no kaiso na kakabsat from 6:15 to 7 p.m. Just wait for announcements kakabsat adan sa sangkabasit nga adjustment na in connection with this CFC nga umay kadati nga April 13. Okay, and also our lifeline topic review from Thursday to Sunday adat sa basabali nga group kakabsat nga ag-facilitate ken sa basabali nga panelists where we can be learning dijay discussion tayo. And we have also our BIPF, that is every first Saturday of the month. Our Freedom in Christ or FIC, kuno dati nga kung kunata yung EGR, that will be on April 30. Also, we have our Sunday worship service which starts at 8:30 to 10 a.m. kakabsat, face-to-face and Facebook. So, ano adaman iti changes na data kakabsat, di ko na kon, just stay tuned and the leaders will just be delivering or ipababadan to lahat DJ announcements and also our PSOL or post SOL post EGR SOL or tatawag
Post FIC. That's every Sunday at 1:30 to 2:30 p.m. So tatay at the iti discussion manen itatay kakabsat. So adanti enrollment na dati kakabsat. If you are done with the FIC, we move to the post FIC no kadeta. So deta kakabsat iti announcements tayo. Now we have our closing prayer. Let's close this night with the prayer. Let's pray. Father God Almighty, yaman kami manen kadati nalpas mi nga aramid, amok God that we have so much to learn, O God, and we should keep learning. Indeed, Lord God, we are crucified with Christ. Kitahan kami dapat nga maumuma, nga go-baking ka, Father God. Thank you, Jesus Christ, for showing us what it means to love you, what it means to obey you. And thank you, Holy Spirit, for always leading and guiding each of us. We pray even, Father God, kadigiti nagbuya, na si kay iti mangiturong met iti biagda that they may also be used for the purpose of expanding detoy nga aramid mo iti biag ti kada may sa kada kami. Lord, continue to sustain us by your word. Thank you, Father God. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Lord Jesus Christ. We entrust to you everything. We commit to you this night, O God. In Jesus' name we pray. Amen. Sige, so that ends kakabsat our Lifeline topic review. So, see you again next meeting. Ada pwede kita do mga meetings. And just stay tuned, kakabsat na naman digi dyan. Sige, any last words, Brother Brian and other sisters? Awanin? So, konting kaway-kaway naman dyan. Sige, bye-bye, kakabsat. God bless Bye, you. everyone. God everyone. bless. Keep on. Sige. Praise God. Sige, kakabsat. God bless you. See you again next time.